Inzoga bingana ngo. Utamara kwazana nka kabusitsi. Raba nyene ufasha abahungu, urabona ko bananiye, bangoye. Urumva mugenzi, aba bahungu, aba bakozi bawe, ubona ko wabazanye ngo mubane, ngo bagukorere akazi, bagaca batangura mu byo kukwiba, kandi ingeso yo kwiba si nziza. Urumva, wico noguhanura nk'umugenzi wanje, sinokosha ngo bakubite cyangwa ngo ugire ibi n'ibi. Kandi ijya ngeso yo kuzana umukozi ukamenyereza mu cumba iwawe, Waradukundanye. ijya ngeso siyo. Raba nawe uhinduke, urabe ibyo wokora. Hariho umukozi ajejwe kwinjira n'ate atagirera atogera wera ibyo nokubwira. Halo. Nari muhira, nari muhira. Nari muhira. Reka mbyuke nkarabenze. Reka mbyuke nkarabenze. Sawa sawa. Uzuma. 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 Agorana. Byuka, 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 byuka. Uzuma. Sa. Byuka. Ndagiye ku kazi, barampamagaye. Ndakora ikintu nkorera. Komeza ntameze neza. Oya, rikiro ntakibona cyo muri iki gitondo. Ihangane, ihangane, ndagiye ku kazi. Reka ndawusigiye impuzu mesubi. Barampamagaye. Izi mpuzu zose zimesubi. Wabyumvise? Nanjye ndagiye ku kazi. Barampamagaye. Ndagerageza ndabe. Gusa reka mbe ndaryamye gushika saa. Ariko wibuke uvome na bya byamwa byacu. Nta kibazo. Sawa sawa. Yego. Bosi yampaye akazi. Jewe Uzurushuka runini. Chamesa na kwanjye. Babuze n'imvura y'isabune. My God. Isa nabi. Oh no. Ashaka namwe nzovuga po. Nzoguma ndamukorera gushika ryari ngo vyo kuza kumva. Kangende gusa. Kangende. Kadebe zindisha. Sha, izi mpuzu zacu zarakora yinda kweli. Ibi byose. Wewe. Ibirayi. Bikunze niko bimeseraga. Sha, oya, sha, wewe usigaye ushaka gushikira rero. Usigaye uya. Uzohera, sha. Oh my God. Muginga asiga impunzu bose amumesera akagenda. Sha, nta zindi. Tam. Sha, Kakaine. Sha. Akasabune bisi. Ndomoto za boss. Shawa. Unyaruche. Ndakugurura. Jana huko wasi wari umuza. Naone. Sha, wewe, sha. Muginga, igende. Murindire ngaha. Yo kuzana isabune imeshe impuzu za bosi. Sha. Babambye kumusaba z'ivyankigimbo reko. Ewe, wewe yaje mwisabune byagenze gute? Mbere ko shari. Ewe, muze gucaza imeshi. Nagiye kugiye kuzana isabune. Inde. Wewe. Nawe naho ruryoshe. Ahubwo nyazo Amera bosi yakubwiye ngo uje kugura isabune. Icupa ni ngahe? Bosi arakwica, arakwica. Arakwica nuko. Oya, ahubwo reka tuvyoroshe. Wewe fata kamwe sha nawe ndazi nikakugwa ako nakakoze icyabiri. Fata nawe nikakugwe nabi. Akafe gukanywa. Bosi arakwica. Aho karyoshe. Sawa rero. Rero jame, rero jame. Rero jame. Rero jama. Bosi gushaka kwica. Ndabaremesha. Nachivakudo. Bosi murahura niyatasha rindira. Eka nugare. Bosi murahura akwica. Bitewe man. Ni sawa kureka. Iyi minsi wumvise rero. Reka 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 ubu jewe ugiye kuva igihe mvuye muri Zambia. Ndashe ni mukare mu cenda zuri umuhungu. Nca ndaza negera ngaha muri centre mabaye. Ubu rero nawe usigaye uvugwa kweli. Nibera hafi. Usigaye ba Hafi nyene. aha nyene? Aha nyene. Yes. Aha nyene hafi vraiment. Kumbe nawe batse ibintu vyita muhungu. Waratagatisha. Imana yarishyuye. None ngaha bimeze. Haja niho nibera aha ni ku rupangu haciye sikangura. Kuko hariya mu cenda zuri harangoye kuko ndahabura urabona ko ari kure. Ntabwo usigaye witwaza ba. Wa muhungu ubuzima bwaragenze neza kweli. Ubu muga ndiko ndategura kuzogura agapanga kw'ikaburimbi ntabwo ndabishyira imodoka ndayibika ajya kwibarabara. Sikusa bosi. Ama ofisi bosi. No, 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 no. Umukozi washikanye mu nzu. Yeee bosi. Yazanye ibicupa bingana ngo. Urabona ko wagiye umusatsi mu rupangu. Mushitsi. Uteka- Kujya ko wirabura nk'ingurube. Ni sawa. Sawa mushitsi. Yeee bosi. Nandiro bafise abahungu bawe. Urabona bosi. Bosi umviriza bosi. Oh no. Umukozi wawe. Kokayini! Kokayini wamuhaye ikibuzo. Wamuhaye. Cyagenze gute? Wamutumye? Yamaye ngo shindamureke nukuri bosi. Baba abakozi bawe wambwiye wasigaye Bucuma. uko bameze. Umukozi wanjye yarasindiyeho. Nagiye muri Zambia basanzwe yarabitunganyije. Hamwe na mama ndanyine byagenze. Nubu. Bucuma! Ni abakozi ufise. Tumujane mwibombo. Ni abakozi ufise. Fasha fasha fasha. Abakozi ufise. Tuze tumwoze tureko yogira. Tuze kwa muganga. Reka ndagufashe. Gusa nyene. Sha, abakozi ufise na Boshi. Cyagenze gute? Jawa ni mumehoza karahanye. Tufata abakozi. Bucuma! Bucuma! My God. Ninde? Sha, abakozi bawe kweli Bazonkwegera, bazonkwegera, bazonkwegera. ku icupa n'abambere. Bazonkwegera. Urabona n'umukozi ameze ukawicupa. Bazonkwegera. Akanywa kaborera. Oya jya mwambwa. Eh? Sha, urarinda ahubwo utunga abakozi nk'aba. Amafaranga yose aheze mu nzu yose. Boshi yari. Warasangiye. Oya ye boshi. Warasangiye. Ye boshi. Warasangiye. Amafaranga yanjye ari. Nawe cyane ubu nawe urambwira. Boshi nagaje we boshi. Kuri urasanze ibise bijya amacupa. Oya, Urambwira oya. mwabigenjeje. Bagenda kugusopa. Amafaranga. Baragusopa. N'impuzu yambaye yagize asigaye yambaye impuzu zanjye. Yawe umukozi yambaye n'impuzu zanjye. Karabaye sha. Boshi. Wewe utunga abakozi bameze nk'ubu. Amera yandabiye. Kwanza uyu mupfana iki gamu. Isabune impuzu bazimesuye. Kera. Impuzu ziramesuye. Oya boshi. Ziri impuzu ziramese. Kokaine yazi. Boshi yawe gisize. Sana sana turako zimesuye. Nawe ucumbwira ko Nzoguma nagukorera. nta nimwe imesuye. Boshi. Amafaranga yose bazihebuka. Ndabona simbona zimeshe. Zimese gute ubona nimwe wamesuye. Nawe mwace mufasane. Wari kusuzimesa byagenze gute? Jewe agenda agiye kugurisha bune. Nganja tegeka ndabura. Nje mureke ibishogara bingana ngo. Utamara kwazina nka kabusitsi. Nabonye no fasha abahungu urabona ko bananiye bangoye. Urumva mwe aba bahungu aba bakozi bawe bana kuba bazanye ngo mubane ngo bagukorere akazi bagaca batangura mu byo kukwiba, kandi ingeso yo kwiba si nziza. Urumva wico noguhanura nk'umugenzi wanje, sinokosha ngo bakubite cyangwa ngo ngugire ibi n'ibi, kandi ijya ngeso yo kuzana umukozi ukamenyereza mu cumba iwawe. Waradukundanye. Ijya ngeso siyo, raba nawe uhinduke urabe ibyo wokora. Hariho umukozi ajejwe kwinjira n'ate atagerera ategera wera ibyo nokubwira vyovyo. Raba uhanure abakozi bawe, namba ari ukubahanura, namba umwicara mukahanurana muhanurane, namba akazi kabandanya kabandanye, namba akazi gahera nobihagaramo ngo gahere, kuko sinzi ngene mwamenyanye. Ico nokubwira wa muhungu. Kokayini. Sha Izo mpuzu zanda zana kuzibika. Uzozimesure ejo. Utuma nawe inzoga ziramuvuye ko reka namuza n'ivyo byose ataye. Ibyawe byose utaye kuko wakoze kunyiba ibyo akazi nagusigiye naguhaye kakunaniye, nakurira nka mwene wacu, nakurira nk'umwana wanze mu rugo. Ndakwirukanye uzogurure. Ndara. Akira akira. Mutora n'ivyo yibagiye. Akira akira akira. Yenda yenda. Yenda. Ah. Wewe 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 wewe. Uremba wewe uranyoheje. Sha genda sha genda. Abakozi mumwe inzoga sha mube murumva muri ku kazi k'abandi babashigira amaji y'abandi. Ipfuka sigare Mukabyina.